Non nde woore, mi ɗaɓɓano woytugo ɗum, maquillage. Debbo gaɗoowo maquillage, ɗum debbo mo yerdaaki no Allah Ceniiɗo tagri ɗum. Debbo jawanɗo Allah Ceniiɗo biiɗo yo, الذي خلق كل شيء والتين والزيتون وطور سينين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Allah tagi ɓii Aadama fuu dow ɓurta wooɗgo haa tagdi maako. Kanjum waɗi ɓe mbi'i on, taa huɗ tagdi ɓii Aadama, ngam ɓe mbi'i to ɓe mbi'i ma tag feɗeendu maako a waawataa. Mo ngiiɗa fuu ɗo goɗɗo timmidiɗɗo booɗɗo, Allah suɓi mo banni man. Amma gaɗoowo maquillage wi Allah am je ndokkuɗa mi ɗo kam a wonni, a heɓtay. Min kam mi handanay ɓanndu ndu kam. Min kam ɓanndu wonndu kandanmi. To ɓaawo man o ɗaɓɓita produit ji. Masala ka mi wolwanno ka, mi woyti ka. Amma jotta ko ngiɗmi yottaago be man ɗo, debbo gaɗoowo ɗum kam en anndi o kam nasti nder na'alaaɗe. Accu ma kaccenga, nga ɓe marata bana kaccenga bana bamɗe mbatin a faamata. Ba kusel nyolngel, almuhim na yi, produit man ɗo huɓɓan ɓanndu on. Ɗum laral woggete. To ngal woggaama ɗo, ngal mara piyagol. O rufa urdi, nafataa. Urdi wurto feere. Rufooɓe, ngam to goɗɗo waɗan maquillage kan, a waɗan urdi yaasi saare bo. Ndikkana sey ɗi kawta, ngam o fotay o wurto be maquillage, o waɗay urdi, o fotay. Ngam kaccenga man ɓuran sembe. Amma be man fuu ɗo urdi dégage feere, kaccenga laral ɓanndu maako je o ɓolata ɗo bo wurto feere. To debbo o kam en anndi ɗum geddoowo Allah, bana warooɓe haa juulurde kam ɓuri ɗum kam. Ngel ngiɗmi sappaago no ɗo, gorko on tiiti debbo maako. Debbo kam wattaa maquillage. O yahi o soodi maquillage o waddi. O wiyata debbo na sey maquillé. Debbo, min on mi maquillé na? O wi sey maquillé ɗa. Na zaman huunde zaman waddi. Debbo maquillataako, ko masalaaji man jotti am noy noy, non almuhim dossier man mi géri nga salake. Ko ngiɗmi yottaago be maaga kam, a jawmu anndaljo ɗo, ɓe mbi to wakkati a wolwanan gorko be debbo woodi no mbolwiranta ɓe. Amma haqiqa ɗo goɗɗum bo wi'ataako. Alhaali to debbo on gorko waddani mo maquillage kam wi mo seere tan an kam. Na o yiɗaa ma? Mo o yiɗi ɗon haa yaasi, kanyum o laari o yiɗi haa ngaylita ɓanndu ma nanndito ɗon. Ɗo o yaha o ɗaɓɓita on ma. Giɗɗo man a yerde bana ngaɗa. Nde nyande o te'nani non nganoɗa. Ko waɗi sey jotta canja ɓanndu man? Nde jotta o wadda, o ɗaɓɓoya goɗɗo, o wadda marɗo ɓanndu ndu o mari haaje o takka dow maaɗa. Amma na laral ɓanndu ma kefa ɗum, ngam haa ngaɗana mo no o yiɗi. To a waɗi ɗum, an be maako fuu on ngatton yeddooɓe Allah Ceniiɗo. Amma an, an woni asli haa baabol man, to yaago yiite an ardoto. To idan haa ɗowanaago gorko, a ɗowantaako mo bana toɓɓere nde ɗo. Toɓɓe noy keɓɗen? Toɓɓe ɗiɗi. Toɓɓere semtunde tataɓre man kam, nden ka ɗo feɗi be laargo sérieji. Haa yimɓe ndaarata sérieji ɗo, ɓe ndaara nasaara'en no ngeldata be rewɓe bana dabbaaji ngeldata be debbi muuɗum. Gorko hooca wartira ɗum haa saare, wi'a sey yelda be debbo muuɗum banni man. Diina Silaama ɗo, ka ɗo mari keeri maaka. Be debbo huunde yurumnde les goɗɗo o woni fuu ɗo, to goɗɗo te'i mo, taa wi'a mo o maraaɗo. Amma non innde maako o maraaɗo kam. Ko woni, ngam Annabiijo Hajjatul Wada'i o wi, nde o wolwi ɓe o hulanta ɓaawo maako, taa ɓe kulla ɗumen, o limti nder maɓɓe rewɓe. O wi useni, ɗum yimɓe dahaaɓe, ɓe ɗon nder calaaje, on ɗon ndawrana ɓe. Amma be hakkeeji Allah Ceniiɗo koocuɗon ɓe. Mbo'ine gendal be maɓɓe. O limti hakkeeji rewɓe man kadi. Gorko on wara tefra debbo muuɗum haa ɓe ngenda jiha no dabba yendata be taɗum. Bal mi ɗo anndi aɗa waɗi ceerle.